Bueno, continuando cu mas informe, RBC ta activamente pa temporada di fin di aña aki. Banda di nan campaña di Meet the Borrowers, awor RBC ta cla pa un evento special pa cu porcentahenan hopi abou. Nos ta bay tin nos tremendo campaña cu ta bay yama Christmas Car Show Event. Esaki lo tuma lugar dia 5 di november benidero, aki mes na Sasaki, Italiastraat 36. E evento lo tuma lugar desde 4 di atardi te cu 8 di anochi cu tur car dealers. Pa cu e dia aki nos ta bay tin e tremendo rate di 8.85%. Cu esaki, cu bo aprobacion bo lo haya un credit card di $1000, adicional di esaki tambe bo ta haya descuento riba bo seguro di auto. Y atrobe RBC ta e unico banco cu ta duna bo e oportunidad cu bo bay te cu 7 aña, dus cu ta haci bo pago mensual mas reduci si bo ta bay tin mester di esaki. Atrobe, pa bo haya un pre-approval, naturalmente bo por pasa na cualkier branch pa mas informacion, pero tambe bo por yama service line na 5880101 pa bo haci bo afspraak. Dus no ta keda mi nada otro di invita tur hende. Ta bay tin Dino Jump pa muchanan, ta bay tin DJ Vibes, ta bay tin cuminda, bebida, bon surti. Y mas importante, tur esaki ta bay ta pa Stichting Creciendo. Dus atrobe, pa cualkier informacion, 588-0101 y yama awe mes pa haci bo pre-approval of pasa serca nos, dia 5 di november. Y e documentonan pa bo aplica pa bo pre-approval ta e ultimo dos payslip nan si bo ta cobra pa luna of e ultimo cuatro nan si bo ta cobra pa quincena. Un ID valido y hopi importante, un carta di trabou. E oferta di interes di 8.85% ta valido te dia 5 di november.